Bodrum'a bugün geldik. Her zaman söylüyorum. Bir insan Bodrum'a gelmişse ve tek öğün yemek yiyecekse gideceği tek adres Kahraman Bodrum. Yarına ne olacağı belli olmaz. Bir geceden gelip yemeğimizi Bodrum'da yiyelim. Kahraman'a kendini teslim eden insan mutluluktan yalnızca tebessüm edip huzuru bulup nirvana'ya ulaşabilir. Kahraman'ın haricinde hiçbir şey bir insana bu elektriği veremez. Kahraman bizi oğlum nirvana'ya uçur. Şu sofrayı bir doldur. Ne varsa. Seni sevmeyen olsun kahraman. Ölmesin.